To subscribe is free. Yuh subscribe yet? Yes, I know, yeah. Yes, I know. We would be here someday. Take time to listen what I have to say. Hey, hey, hey. Ooh, ooh, ooh. 'Cause everybody got their roles to play. Everybody got their roles to play. Hey, hey, hey. Please listen, 'cause everybody got their roles to play. Hey, hey, hey. I nah go break your heart. I'm gonna leave that for the scammers. And I nah go pay up front if I can't get no goods. Just listen to me, please, 'cause everybody got their roles to play. Whoa, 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 whoa. 'Cause everybody got their roles to play. Lesson of the day, 'cause everything is gonna be okay. Whoa, whoa, whoa. What is not for me just cannot be for me. And what makes you happy just might make me unhappy. I'm so sorry, I can't pretend to be a hypocritical kind of friend while I'm on my way. This is the message of the day. Everybody got their roles to play. Check to see if what I'm talking is true. Nuff a dem bite off more than what dem can chew. I see dem going down the wrong avenue. Yes. But dem too, then Yuh nah get up. I've got some news for you. Wake up, man. Yuh sleep too much. Yuh tired. I tell yuh, mi comfortable. Yuh comfortable. Long time nuh sleep so good, yuh know. Yuh see it? That's why mi tell yuh seh mek wi put wi family back together. And yuh see it, everything alright now. So yuh nah go work? Weh mi things dem deh? See something dem here. That's why, yuh know, fi mi wake yuh up fi yuh come go a work. Come on. Yuh do too much. That's all. Let mi talk a little bit. How? Yuh tired? Yo, yuh know, it's a first night. A first night mi ever nuh drink and sleep so long inna long time. Alright, yuh see it? So, America deh? She outside. She outside? Yeah. Nuh bother, hope yuh come in today same way like how yuh go out, yuh know. Nuh bother do no more drinking. Listen, memba mi tell yuh seh mi a go pon a likkle month work. Yeah. Mi tell America already seh mi a go away fi di month. Yeah. So basically, mi nah go come back until today what? Today what? Today which date? Today a Friday. Today a Friday, so di 28th. So hopefully wi done build. 'Cause mi seh, by di time wi done build everything, it go be about, hopefully wi can move fast, 'cause dem man deh lazy pon di site, yuh know. No, yuh always a complain bout dem. So hopefully wi can done fast and wi can fall back and thing. But what mi go do now, I'm go promise yuh. Mi go call on a regular. I'm gonna call America now regular, 'cause, yo, mi can't, yo, like, mi feel like it's a dream mi inna. Yuh nuh inna no dream. Inna one dream, like, can't believe, star. Yuh see what mi always a tell yuh? Talk. If wi do di talk long time, this coulda resolve long time, yuh know. That's true. But yuh know what? Mi can't believe seh from our graduation, from dem di time that she upset wid mi. Yeah. That's why important fi really show up at di pickney graduation, 'cause dem a look fi yuh and all of that. 'Cause everything go down because of that, yuh know. For real, but mi always tell yuh, yuh know, not because yuh provide roof over her head and yuh send her go a school. She need a father bond too. She need yuh fi sit down and talk to her. Mi know seh she vex from that, yuh know, because she a look forward. She tell mi she a look forward, and then when yuh come now, yuh just call and seh yuh can't come, and then she a go pon di road and people a seh this and people a seh that. She's a child, most of she a go upset. But mi glad it fix. I learn mi lesson too, yuh know, 'cause sometimes it good fi talk. 'Cause even mi a talk to mi bredda wid di baby, and mi a tell him seh, bwoy, 'cause mi tell him wah gwaan, yuh know. Okay. Mi tell him bout di whole situation, seh, bwoy, yuh know, di reason mi a drink. And him a hear seh mi a drink too. And mi turn junkie and yeke. And mi, inside, mi nah lie, mi feel kinda shame, yuh know. But, sir, wake up. Mi feel kinda shame, but it reach a point where mi glad seh it pass, and she tell mi wah gwaan, and mi tell her wah gwaan. Yuh know how long mi nuh get a hug from mi daughter? Mi know. It's been so long mi nuh get a hug from her. And it eat mi every single day. That's why mi run go a di bar and ting. Bar nuh important to mi no more. Wah mi a go a bar for? Really, a go find a person when dem always a talk to yuh. Give yuh back yuh family. No, but it's like yuh talk to mi and yuh cuss mi at di same time. Yuh understand mi? I seh yuh cannot do that. That make no sense. 'Cause when yuh check di stats, yuh know, everything woulda gwaan smooth pon a level, but mi just never know fi seh dat directly. Mi know there was a big problem. Mi just never know what. Yuh know what I mean? Well, both a wi learn from it, seh, fi know seh when mi a go talk to yuh, mi just talk and nuh cuss. Yuh hairstyle look nice, so dis man get up and go do it? Yeah, a mi do it. A yuh do it? Yeah. Proud a yuh too, yuh know. Yuh know seh mi can do mi ting already, man. So, yuh want mi get some tea? No, man. By di time yuh give mi tea and everything, dem gone lef mi. Mi nuh want dat. So mi a go try see mi can get out deh and see mi can go early and ting. At first, mi really a go go somewhere early, so. Yuh know, obviously, mi feel good. Mi well, how mi eye look? Mi eye look like a fat? Yuh look like yuh well rest. Yuh a different man today when dem see yuh a work. Yeah. So just tek care a yuhself pon di road, and memba fi call and check up pon her, 'cause yuh know yuh daughter jealous. If yuh call mi and yuh nuh call she, she a go waan feel a likkle way, so mek sure yuh call her. That is it. Mek mi know dat. So, give mi bag, let mi see if mi can cut it. Yeah. Di chisel inna di hammer, wanna give mi fi mi birthday, fi mi Father's Day, still not give mi. Everything inna it. Right. So, yuh just, now watch it. Thank you, really appreciate it. That's it, yuh know. Mi a go a work happy. Remember mi used to seh mi used to drink happy rum? Yeah. Now mi a go happy work. Yes, go on a happy work. Glad yuh happy. And wi problem fix. Alright, babe, so, mi see yuh. So hopefully mi can talk to her. Outside this? She outside, man. So talk to her before yuh go weh. Mi go talk to her. And tell her seh, and when yuh done, seh send her inside, mek mi and her go, mi and her talk, and wi a go market today. Mi go market? Mm-hmm. Mi seh wi nuh have nothing inna di fridge. Money inna di same place, dem can pick up yuh. Alright. Yeah? Love yuh, girl. Love yuh too. And be careful pon di road. No, just pray fi mi dat mi nuh get no injury. All di time. 'Cause yuh know last time mi buss mi finger, yuh seh mi couldn't touch yuh. And see, yes, yuh afraid a mi blood or something? Yuh nuh trust mi? Mi nuh too like di blood. Yuh know seh mi nuh like see blood. Yuh nuh know dat already. I nuh trust, but yuh know, yuh memba mi did seh mi waan be nurse, yuh know. And di blood ting mek mi cuddle. True, true. So, yeah, so just be careful. Look out a yuh eye. Yuh know, mi hug di man fi road, man. Jesus Christ, yuh just chop. Later. Thank yuh fi sort mi last night. Sort mi proper. Right now, mi can't. Mi, yo, dat deh. Dat deh energy cup deh full. And long time yuh nuh get no sort out, so yuh haffi get di sort out good last night. Love yuh, girl. Later, yeah? Alright, later. I talk to her out the door, yeah? Yeah, man. And tell her seh mi a call her. Alright. Morning. Morning. Yuh good? Mm-hmm. Remember what we talk about? Mm-hmm. I'm gonna tell you something to go from work, not true? Yeah. So, mi a go now fi, but mi a call yuh regular, so yuh nuh haffi think seh, yuh know, di connection a go break certain way. Technology a mek now weh we can actually connect, and we can talk, and we can video call, yuh can show mi wah a gwaan, yuh can show mi weh yuh a eat, yuh can, yuh understand mi a seh? So there's no way yuh go feel like seh your father is not there for you. Alright? And anything wrong, yuh call mi. Yuh understand? Mi lef money wid yuh mother, extra money wid yuh mother, so yuh can do weh yuh want. 'Cause remember mi tell yuh seh mi deh deh fi yuh 24/7. Even though unu corn mi wid di pepper, and mi nah go forget dat one deh fi di rest a mi life. Yuh understand? But mi go forget yuh now. No, I'm gonna forgive you. 'Cause di circumstances weh surround mi at di time. Right? Mm-hmm. Mi love yuh, mi daughter, and as mi seh, only thing mi can do now is just fi, yuh know, keep di connection as best as possible. So we keep, you know, the father-daughter connection. And when we come down, mi see mi can buy two shirt and we go down a the printing place. A printing place again? Printex. Printex. We go down a Printex. And go check Kiki. And see Kiki can start it out fi we. Alright? Yes. Yes. So that's how we are doing. We nah do nothing more than good things and positive things. Okay, so. Alright? So, we a seh 1 month? 1 month, basically. But we a try to do it quicker. So if 1 month long, though. 1 month long. 1 month long, man. But yuh know seh a build, we a build and done. Yuh understand? So when build and done now, we can actually say, that's it. Yuh nuh have to go back again. Yuh understand? So I only way that. But as mi seh, so yuh a go fi 1 month and not even come down, not even one day? Mi nuh think so, because a four we a go, yuh know. So how long is the trip? Trip about 2.5 hours. But yuh know people drive and stuff. 2.5 hour? Watch out. Mi never think yuh gone already. No, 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 no. Have to talk to her and see. Yeah, mi know seh we have to talk before we go away. But mi think yuh gone through a good while now. Look, yuh nuh hungry? Yeah, but mi a talk to mi father. Yeah, mi know yuh nah go hungry fi yuh talk to father, yuh belly full. Yeah. Alright, mi a go back in. Weh yuh want mi look for? More sausages, egg, plantain. Why yuh be there? Yuh nuh want two boiled dumpling? Mi nuh want that fi nyam. Mi want some ground provision and two dumpling and some chicken. Mi nuh want that. Ah, gotta be egg and then something yuh want a man time fi eat. But I like how we deh as a family go pray before him go off. Come hold yuh father hand and mek we bust a likkle prayer that God keep him safe on the journey. Alright, Heavenly Father, as my husband go fi go work fi provide for the family, mi just ask yuh fi guide him step, protect him, bless him and keep him. Help that he might not turn back from where he's coming from, but he might go straight ahead so that the family might continue in peace and love. Cover him under your blood. Bless our little family, our little union. Guide us and protect us, cover us. In Jesus' name. Amen. Amen. So, mi a go inside. So come now, yuh nuh think yuh woulda come hug up with mi, yuh father. Get up, man, yuh so lazy like a what? A yuh mother do a hear now? No. Eh? She know that she's on me. Alright, mi a go look bout weh yuh seh yuh want, yeah? Alright. Mama, come give mi a hug, man. Come. Later. Come up, come up, yuh father, man, and stop the foolishness, but later. Later. Love yuh, hear mi daughter? Yeah. I miss yuh. As mi seh, call mi 24/7, yeah? Mi call yuh. Safe journey. Yeah, man. Thanks. Yeah. And mek sure seh yuh and yuh crew pray too. Yeah, yeah, try. Come on, man, yeah. Yuh done eat yuh breakfast already? Yeah. Okay, that's just quick. So what happen? No. Yuh alright? So yuh face look so? Oh. Yuh nuh upset that yuh father gone? Yeah, mi kinda feel a way because we just, yuh know, we just start talk back and then him just gone. So mi kinda feel a way. Mi understand, yuh know, but yuh know seh yuh a go college, right? Mi know. And him need the money. So him haffi do weh him haffi do. But the thing is that, like how we're back on track, yuh nuh haffi worry yuhself. As soon as him finish do weh him a do, him come back and yuh go can see him more often now and get yuh father, the father and daughter bond, unu can go on a likkle outing and a likkle trip and things like that. Yeah. So things a go better. And yuh see that girl deh, yuh friend, what she name again? Amanda? Yeah, Amanda. Mi a go want yuh leave out her company. Mi a want yuh stay far from her. 'Cause she's not a good friend, yuh know. And she nuh mean yuh no good. Look pon it. If she was a good friend, she woulda do all a that weh she get seh she so do and seh down the road. Well, mi a true people, yuh know people love talk. So yuh know seh people go seh things, but anything yuh seh. No, but she shoulda different, 'cause memba seh yuh friend dat, yuh know. So she shoulda seh what people seh fi mek yuh get upset. 'Cause yuh a her friend, yuh and her a friend. She shoulda know seh dem likkle things deh a go get yuh upset and mek yuh and her inna confrontation. That's why mi a tell yuh, mi baby, avoid her. 'Cause what day, yuh know, di first call mi get inna mi ear seh a yuh first thump her, yuh know. How dat go? Who tell yuh seh a mi first thump her? Dem seh a yuh first lick her. Well, mi did haffi lick her first because she did a talk bout mi father and then him a call my father dirty, what, dirty Rasta man or something like dat, a fling, fling, fling cock or something like dat. Like, why yuh woulda seh dat bout mi father? So mi a go lick yuh inna yuh face. Alright, so dat mi a show yuh now. So if she was a friend that yuh seh she was, she woulda seh dat. No. And she know it a go hurt yuh. Well, dat a true still, but mi a avoid her company, 'cause she a nuh good friend. Fi true, 'cause mi cyaan tek di bag a fight fighting when yuh inna a whole heap a fight fighting. Worse yuh a fight wid yuh friend, dat nuh look good. Yuh understand? Dat nuh look good none at all. But di thing is, Daddy nuh know a wah mi fight fah, dat a best thing. 'Cause mi know him go get upset over di situation as well, so best if it stay deh so. Yuh understand? But Mommy, mi kinda feel sick, like, a fi mi time a month, and none a dat nuh deh yah. Oh, Jesus. Yuh know mi never get none. What day mi go a supermarket? Guess what mi a go do? Mi a give yuh some money and yuh go a shop, go buy it. And mi a beg yuh, gwaan a shop and come back inna di yard. Nuh stop. Mi nah stop pon road. Yuh ever see mi stop pon road? Yeah, but yuh mek di friend dem a stop, stop yuh. Mi a go fi di money. $1,000 more. Mi never did a go give yuh less than dat. Mi know dem something deh expensive. Yuh can give mi two, 'cause Daddy seh him give yuh extra money. Ah, Jesus. Yuh father can talk though. Every likkle thing, yuh daddy seh, daddy seh. Come man, and come gwaan a shop and nuh bother stop wid no friend, as weh mi seh. Run gwaan and come back, mi baby. Mi nah run, a walk, mi a walk later. Alright. Walk good. Wah gwaan, Jessica? Wah yuh do here? Eh? What you doing here? Come look fi mi bro, bro. Your brother is not here. Your brother have a phone. You need your brother. You call him to find out where he is. He's not here. So mi can't come up here so? No. A mi bredda place, yuh know. Mi have all rights to come here. Look how long mi nuh come up here so. Yuh nuh suppose to all happy fi see mi. Fi wah? Look here now, sir. Mi nuh part a yuh family. Look here. Your brother have a phone. If you need him, you call him and seh, "Bro, weh yuh deh? Mi a go come link yuh." Him nuh deh here. Yuh see, yuh would even waste yuh time fi walk up here and your brother nuh deh here. So you just waste your time. Next time you call your brother, he's not here now, so you can gwaan. Mi a seh, mi just come check fi him, yuh know, and seh mi a come see yuh and see seh unu alright, yuh know, 'cause mi see unu daughter go down di road deh and him nuh too look happy, yuh know. Well, obviously, your brother nuh deh here, my daughter is quite fine, and I am okay, so you can gwaan now. Mi just a know seh him nuh deh, but yuh nuh haffi a deal wid mi so. But seh wi a family, yuh know. We are no family. We are not family. You and my husband a brother. Me and you a nuh family. And you have a child that is your niece. So, mi nuh fi step a foot inna di yard yah? None at all. Mi nah seh yuh nuh fi step in here now, but why would you want to come here and your brother is not here? How mi fi know seh him nuh deh? If yuh did call him, yuh woulda know. No need fi call him, mi know weh him live. Mi expect him woulda deh yah. Yuh know what? Mi have something fi go do, so mi cyaan siddung and entertain dem conversation wid yuh. Kinda look like yuh a go done talk fi now. And mi tell yuh what mi have fi tell yuh already. Mi really like come a di place yah, yuh know. Yes, look how long mi nuh come yah and a so nah treat mi and mi just reach yah. Yuh nuh like come yah, yuh still a come yah. Dat nuh mek no sense. Well, him nuh deh here. Weh yuh want now? Well, it's alright. Mi nah seh nothing. Mi nah seh nothing. Yeah, gwaan, man. Yeah, mi nuh want yuh glad fi see mi. Your brother have a phone, call him. Mi know seh yuh deal wid people. Yuh tell mi seh mi cyaan come yah. Alright. again. Yuh couldn't wait till yuh go home. Yuh a walk and eat pon di road. Big, big girl like a yuh. A so yuh grow. And mi a talk to yuh, yuh still a eat di food. Cause mi a wonder if a mi yuh a talk. So a who mi a talk to? Yuh see nobody else deh so? Big, big girl like a yuh a walk and eat pon road. Uncle, what yuh problem? Hmm? Yuh mean one problem? What yuh problem? Yuh a mi father? No, yuh a mi father. Only mi father can tell mi what fi do. Well, yuh cannot tell mi anything. Mi can tell yuh anything what mi want tell yuh. A fi yuh choice if mi want walk and eat. Okay, so if somebody a beat yuh down yuh road, mi fi pass yuh? Dat a yuh choice. Oh, my choice. Mi can't stop yuh from do weh yuh want. So mi see yuh a do wrong and walk and eat pon road, which is wrong. Yuh nuh fi a do dat. That's a bad habit. Who did seh wrong? Yuh mean who did tell yuh? So yuh nuh know seh dat wrong? Well, a my life, my choice, so mi do weh mi want do. Bwoy, see when yuh know some things weh deh go on. Mi can't just, some things weh mi a hold on pon, yuh know. Yuh see like how yuh mi, if yuh did mi daughter, yuh coulda do dem something deh, yuh know. God know, yuh coulda never. So weh yuh woulda do? Yuh woulda even think fi do dat. Cause mi woulda put yuh inna hand and mek yuh know di right from wrong. Uncle, let mi tell yuh. Mi a go up a yuh yard a run yuh, yuh mother a run mi. So weh yuh go up a mi yard for? Weh yuh mean? You're not welcome there, so yuh nuh supposed to go up there. Mi nuh welcome inna And mi father nuh deh deh, so weh yuh a go a mi father yard for? And mi father nuh deh deh. Cause mi seh mi a come check pon unu, look how long mi seh mi We alright. Yuh nuh see mi other day, yuh see seh we alright. So weh yuh a go up deh for? Up deh a nuh fi yuh, none a we nah come inna yuh yard. Bwoy. So family a rough, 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 rough. Mi a tell yuh. Mi nuh understand unu. Yuh need fi stop dem something deh, though. Yuh can't tell mi dat. Fight down yuh road and dem something. Yuh, why yuh a do dat? Yuh is a good girl. Yuh don't need fi a do dem something deh. Uncle, yuh a mi lawyer? Yuh a mi teacher? I'm your uncle. No, yuh a mi father? I am your uncle. So, don't. Yuh must listen to yuh uncle, yuh know. Fi wah? Weh mean fi wah? Cause mi want see. Di Bible seh children obey your parents. It never seh obey your uncle and your auntie and dem people deh. It seh obey your parents. So mi nuh have no right fi obey yuh. Oh, so mi nuh fall inna yuh family? Mi nuh know. None at all? No. Yuh nuh inna di Bible. It's alright. Yuh done talk now? Yeah man, gwaan. Have a nice day. Yuh go get weh yuh a look for. Unu young girl, unu nuh understand life. Mi go get weh mi a look for? Yes. Weh mi a look for? Just gwaan, just know. Being as yuh know uncle, then tell mi weh mi a look for, cause obviously yuh know something that I don't know. It don't make sense to explain anything to yuh, because weh mi a tell yuh, it come like it deh go through yuh ears. Yeah, go through di one and come back through di one and see it leak like a water. Bad getting. Mi get it from mi father. Yuh get it from yuh father? Yes, mi get it from mi father. And yuh see mi a eat, cause mi mother gi mi extra money. And mi seh mi want likkle something fi eat, and mi a walk and eat, and yuh deh come provoke mi. Do not provoke mi. No, mi don't want wait till mi go up. Yuh know how dat look bad pon yuh father and yuh mother, people a see and a seh, "Watch her eat pon di road." How dat look bad and nobody nah walk pon di road? And yuh always somebody see mi pon di road. Nobody else nuh see mi. Nobody else nuh see yuh? No. Have a nice day. Yeah man, have a nice day. And don't call back to mi again. Father God, yuh see and know, yuh know. Jah know. Yuh know seh right now mi need fi call di bredrin yah and mek know weh him opinion, weh him think mi fi do right now. Call him. See weh him a gwaan wid, yuh know. Yeah, bro, bro, wah gwaan? Bwoy, mi deh yah, yuh know, youth. Right now, yuh cyaan even know, man. One bag a things a bubble inna mi mind right now. Yeah, man, mi feel seh a time right now fi mi confess, yuh know. Yuh see mi? Cause mi nuh like fi see weh mi a see, yuh know. Yuh see mi? Yuh a my bredrin. Yuh know right from wrong, yuh know. So weh yuh think? Yeah, bro, cause mi seh, yo, mi think seh, yo, di person weh know wah a gwaan, him a go treat mi good. Him treat mi worse. Worse, worse, worse. Mi a tell yuh. Yeah, man, so mi just feel like seh, yo, mi need fi put down mi foot. Yuh see mi? Cause mi think seh it a go gwaan good, it nah gwaan good. So better mi put down mi foot and mek dem know what is what. Yes, man. Alright, bredda, nuh seh a word, man. Mi a do dat. Ah, big up. Yeah, man, likkle more, mi and yuh wi link up, man. Alright. Get through. Yuh get everything? Uh-huh. Wah mek yuh face look so? Wah happen to yuh? Talk to mi now. Mi can ask yuh something? Yes. Mi nuh understand why every time Uncle Trey see mi pon di road, it's like him a question mi. What kind a question him a ask? And him a behave like seh him a talk, him a concern bout like him a mi father. Him seh, him tell yuh seh him a yuh father? No, mommy, calm down. Like, him deh ask mi bare question and him a tell mi wah fi do from wah nuh fi do. And a talk bout if mi a did him daughter, this, that. Mi nuh like dem something deh. Every time him see mi, him always a pressure mi or something bout something. Cross this man yah, man. Mi a go have a talk wid him. Mi a go have a talk wid him and mek him leave yuh alone. Mi nuh want him, yuh know, him come like some likkle crosses. Come yah a bawl out bout him come to bredda. Him nuh call him bredda pon di phone. To mi, mi feel like him nuh too right and him nuh really have no sense. So, mi a go go down a him yard, go give him a talk and mek him know seh when him see yuh pon di right, him tek it left. Exactly, because mi don't like dem something deh. Mi nuh like when people question mi. Mi father nah question mi, so why him deh question mi? Yuh nah question mi, so who give mi right fi do dat? Mi a go talk to him, 'cause mi nuh Mi a walk and a eat, him a go tell mi seh mi nuh fi deh walk and eat. Like a fi him mouth. Mi understand, mi baby, and mi know, 'cause a so him be, a so him stay. Why yuh think seh I don't like when him come up here? I don't like when him come up here, 'cause so him always a behave and a act like seh him bredda family a fi him own. Him too controlling, and mi don't like him. Mi a go down deh right, right now, go talk to him. Yuh can't stay. Yuh nuh haffi go down deh, mommy. And a like seh a nothing bad dat. Yuh nuh haffi tek it so far. It good. Mi baby, a something bad, and a something him always a do. So mi a go down deh right, right now, go talk to him. Dat a nuh nothing bad. Just mek it stay. It good. Mi go talk to him. Mi need fi have a talk wid him. 'Cause mi nuh like dem something yah. Mi, and there's nothing there fi talk about. A whole heap a things deh fi talk about, baby. Mi soon come back. Wah yuh mean? Mi nuh understand. I'll talk to you later. I got to have to talk to him right now, okay? Mi soon come. Well, if I, alright. Likkle dirty crosses, low life bwoy. Weh yuh a text dem pon mi pickney fah? Eh? Weh yuh a text dem pon mi pickney fah? Weh yuh nuh allow mi pickney when yuh see her? So yuh come a mi yard fi cuss mi? Yes, because every time yuh see mi pickney yuh a text dem pon her. A wah happen? Dem set yuh? Weh yuh want from mi pickney? A nothing from yuh pickney, weh yuh mean? So every minute yuh see her, yuh a question her, yuh a ask her this one bag a question fi wah? 'Cause mi nuh like di way she a carry herself pon di road. Weh yuh mean how she a carry herself? How she a carry herself pon di road? She a deh pon di road and a eat. And fi walk pon di road and eat. Good likkle girl. A yuh she get it from. A so yuh tan to. Walk and nyam all bout yuh bredda. And nyam and walk and nyam pon di road. So yuh a gwaan like a something weh yuh nuh do too. Yuh nuh do it too. No, mi nuh do dat. Look yah, mi nuh want If mi do do dat, mi a man. She's a female. Mi tell yuh something. Mi nuh want yuh a question mi pickney, and mi nuh want yuh see her and a stop stop her. She uncomfortable wid it. Yuh know seh yuh cyaan go stop mi. Yuh cyaan go stop mi. Weh yuh mean mi cyaan go stop yuh? Mi seh yuh cyaan go stop mi. How yuh mean mi cyaan go stop yuh? Mi go continue a do it till she learn. Yuh hear mi a tell yuh seh fi leave mi pickney alone? Mi a mek sure give yuh bredda a warning, tell yuh fi lef mi pickney. Weh yuh nuh go look yuh own, weh yuh nuh go breed somebody and get a pickney fi yuhself? Eh? Weh yuh just seh to mi? Yuh deaf? Weh yuh really just seh to mi? Go get yuh own a pickney and allow my pickney. Alright then, since a dat yuh a seh, when yuh a go tell my daughter seh a fi mi? Aye. Eh? Nuh mek nobody hear yuh seh so fi yuh which part. I mean, eh? Yuh forgot seh a junk mi did junk inna it, and mi feel like seh a mi man. Memba a trick yuh trick mi, yuh know. A memba, yuh know. Mi never trick yuh. A weh yuh do? How it a well yuh down then? Memba yuh junk mi. Yuh forgot? Mi did junk too. Oh, a dat yuh a use as excuse. So how yuh sure seh a fi yuh pickney? A yuh bredda pickney and a fi yuh pickney? Yuh seh she fi yuh bredda? Yuh nuh see she favour mi too. Favour yuh too, which part? Look here now, a go tell yuh fi Look good pon di eye and di nose. And ears dem. And mi dat. Mi a look pon. I stop yuh noise. Let mi tell yuh seh. Yuh need, mi nuh inna joking thing. When yuh tell mi when yuh a go tell her seh a mi a she father, her rightful father. You's not her father, and do not talk so mek nobody hear yuh. You's not her father. Is yuh brother her father. Yuh know seh if yuh nuh tell her, mi a go tell her. Yuh know. Yuh know mi a tell yuh fi stay far from mi family. Mi tired of it. Mi nuh like how my daughter grow. Yuh see, if mi did have her on my foot, she grow better than that. Why this man constantly a bawl out bout yuh daughter? Because a my yard deh, and don't talk too loud. Your daughter? Yes. Your brother daughter, not your daughter. It's not your daughter. Jessica, stop play fool. Stop play fool. Yuh know. Mi know. Yuh know seh a my pickney. When mi and yuh did go do di DNA test and it seh a your child? When? Mi and yuh did go do di DNA test? Yuh waan go do it now? Yeah, right now, 'cause mi tired a yuh. Mi tired. But guess what? Mi tired a And mi a go a my doctor. Foolishness. Mi can't bother with it. Listen, we a go do this once and for all. Round mi brother a drink call rum, mek mi daughter see this deh. Memba, yuh know, nuh bodda come talk bout yuh brother all a drink rum. Memba di whole a unu is a drunkard. Dat is why mi seh, yuh see this, mi sorry di day. Mi change and change mi life. Yuh nuh see dat? Yuh change and change yuh life. Yeah. Yuh nuh see how mi a live? Mi seh, yuh know what mi sorry for? Mi sorry fi di day when mi did ever meet yuh. 'Cause yuh is a one wicked narcissistic bwoy, yuh know. 'Cause yuh know seh mi and yuh brother deh, yuh know. And yuh use yuh brother as excuse di day fi come pon di yard, yuh know. And come deh, yuh know, and deh deh bout yuh a drink and yuh a wait fi yuh brother. Yuh brother seh fi wait pon him deh, yuh know. And a drink, yuh know. I don't know what yuh put inna mi drinks. But as soon as mi get up, mi go use di bathroom and come back, and come back, come siddung, start drink, yuh know. Mi nuh know what yuh put inna mi drinks. But mi know seh mi did a breed before mi sleep wid yuh. Mi nah ask yuh, tell mi, I tell yuh. So when yuh ready, mi a go bring mi my doctor. So keep yuh mouth shut and stop talk bout yuh pickney, 'cause mi and yuh a go meet, mi a go call yuh and tell yuh when we a go meet and mek dem do di DNA. Yuh shall see. What yuh mean, mi shall see? No, mi nuh done talk. Yuh a listen? Yuh better yuh gwaan, yuh know. Yuh see when we go do di DNA test, then yuh can talk. Yuh will see. Yuh hear what yuh seh though? Hello, yuh paying for it? I mean, at least that. My doctor we a use though. Anytime yuh ready. Mi will call yuh. Seh gwaan. See mi pickney and leave her alone. See she grow better. I mean, I stop tell her right. Look at yuh, bout grow better like seh yuh a tell mi seh mi and yuh brother nah grow pickney good. Hey, gwaan weh yuh a go, 'cause yuh go like yuh a nuh nobody, yuh know. Yuh a nuh nobody, but think seh true, yuh stop drink, yuh better than yuh brother, 'cause yuh can't walk inna yuh brother shoes no day. That's why yuh did always bad mind and jealous a yuh brother. That's why yuh come trick mi. Crosses like yuh. Mi will call yuh and don't see mi pickney and seh nothing to her. How yuh a do, pickney? Ah, Claire, mi a call yuh fi just a. Pickney, gimme, yuh know seh fi dash dem, and mi nuh get a chance fi dash dem. Gimme dem. I mean, if I mek yuh father come back, mi a come see dem, yeah. Yuh know seh stop drink. Mi seh, yuh see yuh uncle, him a something else now. Mi baby, come so get some chat to yuh. See dat other man deh? Yuh see if yuh see him pon di right, yuh tek him left. And mi just tell him a while ago seh mi want him avoid yuh and stay far from yuh. Yuh come like him nuh have sense, yuh know. Mi convince seh him nuh have no sense. But mommy, mi nuh see why yuh a behave like dat, and a like seh him do nothing bad. When mi, alright, mi siddung inna so mi a think bout yuh, and mi a seh, probably him just a be concerned because mi a him bredda pickney, so him concerned bout mi. Yuh nuh haffi deh behave so. Mi child, mi understand how yuh feel at first. It's so him stay, him is very torment. Sometimes mi feel like him come here, use him bredda fi excuse fi just fi come here, because yuh bredda have a phone and yuh have a phone. Well, and him just appear most of di time. Seh him come fi look fi him family. Well, nothing wrong wid dat if him come fi look fi him family, mommy. Yuh a tek dis ting too far. Like, mi nuh understand why yuh a do dat. Mi daughter, it's a long story. It's a very long story, and trust mi, yuh see to how it is, mi did fi really waan get inna it, but somewhere down di line, mi soon haffi go sit yuh down and mek yuh know what is going on, because mi just come to a point now mi just cyaan bother no more. But mi just a wait. Mi a do certain things first and mi a wait. Mi soon call yuh father, mi a call yuh father now and talk to him, 'cause him bredda, something wrong wid him. Mi feel like him, something is wrong wid him. And a yuh alone him do it to, yuh know. Well, Mommy, mi nuh feel like nothing wrong wid him. Him alright. Him just concern fi him bredda pickney. And some family go look fi family, so mi nuh see nothing wrong wid him coming up here look fi wi. Nothing nuh wrong wid dat. Yuh would understand. Dis man. Den mek mi understand, alright, because right now yuh a mek mi confused, 'cause mi kinda confused wid di whole situation right now. Alright. Dis man, yuh father was here, right? And wi talk and wi know him gone, right? Yeah. It's like, yuh memba yuh come and mi send yuh go shop. It's like as him see yuh father come outta di yard and yuh come outta di yard, him reach up here fi seh him come look fi him family. Which mi feel like him watch and see seh yuh gone and yuh father gone. But from a longer while, he's been obsessing with me. But he's been what? Him very obsessed with me. So yuh tell mi father bout dis? At first, mi never tek it as nothing. As mi seh, it's a long story, and it happen bout 16 to 17 years ago. Happen what? 16 to 17 years ago? Yeah. So mi a how much? What yuh mean yuh a how much? Yuh don't know yuh age? How old are yuh? I know mi age. How old are yuh? Anyway, call Daddy and talk to him. But mek mi first call him. Okay? Okay. And yuh need fi relax. No, mi need, it just sometimes mi feel like mi a go insane. But But how yuh fi have such a secret and hide it from mi father so long? Mi woulda seh it's a secret, or mi a try hide it or anything like that. No, yes, yuh a hide it because a how much years now and mi father nuh know nothing bout it. Yuh see, if yuh ready fi condemn mi, yuh nuh know what it is yet. And yuh ready fi condemn mi already. Den explain it to mi, mek mi know why problem. Like, yuh literally nah tell mi nothing, so mi go tell yuh what mi think. Mek mi tell yuh, mek mi tell yuh what it is. As mi seh, 16 years ago, yuh uncle know. Is from ever since him see mi wid Mommy, Mommy, go straight to di point, because, like, right now yuh deh irritate mi. Yuh see it? It's like mi cyaan talk to yuh. Yuh can talk to mi, but yuh talk. Alright, mi tell yuh how it all begin and how it all start. Yuh see, ever since yuh father mek mi meet yuh uncle, yuh see, from da day deh, mi realize him ever show up after yuh father gone and seh him just call yuh father, and yuh father seh him fi wait pon him, him a come, and things like that, and him always a come here wid liquor. Him always a come here wid liquor. So him come here one day when Him always a come here wid liquor, so yuh used to drink? I'm not a drinker and I don't drink. Let mi tell yuh. Him come and him seh to mi seh, him just, mi seh, "Yuh bredda just leave." Him seh, "I know, mi just shout him," and him seh, "Wait pon him, him a come." Him ask mi fi two glass. At first, mi think seh him a get di glass fi him and him bredda. So mi give him two glass wid di ice, and mi see him throw it up, him throw up di liquor and him deh deh a drink. And him seh, "Yuh want a drink?" I seh to him, "I don't drink." Him seh, "No, man, and yuh can tek one likkle one drink, man. Come, man, yuh a gwaan and seh like mi and yuh nuh sister-in-law. Yuh a mi sister-in-law, yuh know." Anyway, at first, mi nuh tek it fi nothing, so mi tek di drink and mi drink. And mi realize seh him constantly a give mi more, pour more, pour more, till mi nuh know miself. Till when mi wake up, mi and him lie down inna di same bed. When mi jump up, and mi a seh to him seh, Like, so mi father know bout dis? Mi never seh it to him before. So yuh cheat pon mi father and den a behave like seh mi father a cheater inna a relationship? Wid him bredda as dat. And den yuh blame my father seh him out deh wid other woman inna him drinking stage. And yuh cheat pon mi father and yuh never once inna yuh life tell him. It was just a honest mistake. It was honest mistake. A mistake dat, yuh shoulda tell him. Mi did a try so much time fi tell, I try many times to tell your father. Yuh sure seh yuh try fi tell my father? I try many times to say it to him, but yuh know your father, what he's like when yuh try fi sit down and talk to him. If yuh, no, wait. Wait, no, mommy, wait. If yuh did sit down wid mi father and seh, "Babe, yuh know seh mi have something fi tell yuh, relax yuhself, mi a tell yuh something." Mi know to God him woulda sit down and listen weh yuh have fi seh. But yuh did not do dat. Yuh never push out di effort fi tell mi father. Yuh a go tell mi seh mi never, and yuh never born at di time. Even though mi never born, just like how mi sit down now, like how mi did a talk before yuh explain all a dis, and mi did a talk and yuh seh, mi listen yuh story, same so yuh coulda tell mi father. When yuh finish weh mi a seh, when mi wake up, come here tell yuh seh it's like di whole day, I don't know weh happen to your father, because when mi tell yuh seh mi wake up, and mi and your uncle inna di same bed, and I'm like clothesless and him clothesless. So mi, when mi wake up, mi a seh to him seh, "Wah gwaan here so, weh yuh bredda?" And him deh pon, him was laughing di whole time and a seh, "Mi bredda did deh here and him just gone." So mi seh, "Why yuh inna di same bed wid mi? Why mi and yuh deh right here so?" And he's like, "Cho, a nuh nothing, look, overlook it." Anyway, as weh mi seh, mi was so upset at di time when him leave, mi call your father. I was calling him, calling him, no answer. 'Cause by then, him did just start gwaan wid him foolishness. And I call him, I call him. Back then, your father used to sleep out, yuh know. Your father used to do mi a lot of things, yuh know. Not because yuh nuh hear mi always a seh. So true, mi father used to do a lot of things, a sleep wid him bredda. Right, 'cause remember, yuh know, at beginning, number one, a mi wrong, 'cause mi shouldn't tek di drink any at all. And when mi see him, 'cause mi tell yuh seh mi figure out seh him more obsessed wid mi. Because from di day when mi meet him, every time your father leave di house, that's di time him show up. Sometimes then if from di day yuh meet him, every time him leave, him come a di house when mi father gone, then yuh as di woman shoulda tell mi father one evening when him come in. But obviously, yuh, listen, obviously yuh like when him come here. That's why yuh never seh it to mi father till unu end up inna him bed. Alright, mi a call your father. No, mi a call your father. Mi ask him. I tell him a million times seh him bredda always, him bredda obsessed wid mi. And him seh a lie mi a tell. My father nah go seh a lie yuh a tell. Knowing my father and how much he love yuh, him woulda never seh a lie yuh a tell. Please, mek him never know weh him a do at di time. So, mi a go call him. So weh yuh waan seh? A mi father fault inna all a dis? A mi father. No, obviously yuh a blame mi father because yuh a seh him, my father used to do yuh things. Dat mean seh yuh even do it out a spite. No, I did not. Dat mi a tell yuh seh mi full responsibility a weh mi used to do. But mi a tell yuh, that is why nothing never explain to your father. Every time I try to talk to him, mi nuh get di chance. Yuh don't try fi talk to mi father. It's okay. Yuh love your father, worry don't end up. Mi nah seh. And him good now, so yuh a go give, mi a go be di bad person to yuh. And listen, mi nah seh yuh a bad. Yes, yuh a bad person. Why yuh a bad person? How much time mi uncle come over here, countless time, and yuh don't tell mi father till yuh and him inna bed, yuh and him reach inna bed, and yuh not even once seh it to mi father. Yes, so yuh try tell him. Obviously, yuh did not, because mi father woulda sit down and listen to yuh. No, I told your father that him bredda constantly a show up here. Mommy, yuh a get mi ignorant, and yuh a get mi mad. Yuh see weh yuh a talk right now, nuh mek no sense. Mi cyaan stay inna dis house. Mi a go come out yah. Come here. Mi not coming back. Oh God. Hey, baby. What's up? Yeah, man. Yuh know seh mi reach. Almost reach. Okay. Almost reach. Well, we have an hour left. But yuh know mi call it almost 'cause, yuh know, it's a good while now. Wah happen to yuh sound so? Yuh miss mi already? Jesus Christ. Mi just left yuh house, yuh know. Yeah, but I have something I need to talk to you about. Can you talk? How yuh mean mi can always talk to yuh, baby? How is mi daughter? Mi daughter alright? Yeah, she okay, but she's upset at this moment. What? She upset. Upset at me? Not you. Oh, upset at who? Wah gwaan now? Yuh memba mi always a try fi tell yuh, a try fi tell yuh how the obsession weh yuh bredda have wid mi? No. Eh? No, yuh never tell mi that. How Babe, stop. Yuh remember mi always a tell yuh seh him a show up when unannounced, when him know yuh nuh deh here and those stuff? My bredda? Yes. Oh, man, stop the foolishness, man, bout my bredda show up unannounced. Wah yuh talk bout? Yuh see it? Yuh see it? Mi always a tell yuh, and yuh mek it look like seh a joke mi a mek. And now yuh a go seh it, yuh know, did you know, right after you leave this morning, your brother showed up? Wah yuh mean show up? He came here, seh he came to you. Like wah him always a do. So him come look fi mi, so wah? No problem wid that. Why yuh mek it sound like a problem? A nuh problem that. Babes, it's a problem. Hmm? It's a problem because, yuh see it? Because mi tell yuh seh every time yuh step through the gate, him come in. As yuh step through the gate, it's like him a watch yuh. Fi reach down the road, him come in and seh him come to yuh. Wah yuh a talk bout? Hey, some foolishness, man. Hold on there. Weh yuh ready? What? Alright, yo, give mi a second, give mi a second, give mi a second. Mi a talk to mi woman and, yeah, yo, what? 1 minute, man. Eh, talk again. Sorry, sorry. Wah yuh seh again? Your brother came here this morning. As you left, he came here. So him have mi number, him can call mi. Wah yuh a talk bout him come deh? Mi bredda nah come deh. Miss, hey, mi seh, stop wid the foolishness, man. Everything alright now. Mi nah drink. Mi daughter love mi. You love mi. So stop the foolishness. So wah yuh waan do? Have a different problem now wid mi and mi bredda, eh? Mi and mi bredda a problem now. Wah that yuh a seh? Your brother always been a problem. Problem to who? Me. To you? How comes that? Alright, tell mi wah really a gwaan. Mi nuh understand. Talk now, man, and cause bus waan lef now. Your brother see we daughter pon the road and did a seh some something to her, and she come and she seh she feel uncomfortable because him always a question her. And mi went down there to him because before Marika did born, mi tell yuh, your brother did come up, yuh see, your brother did come up here. I try to tell yuh, yuh know, but yuh nah listen to mi. Bredda come do wah? Him come up here and seh, yuh seh yuh soon come back, yuh just walk gone down the road and check somebody, and him fi give him two glass wid ice, him a go gwaan drink until yuh come. That was before, that was when. No, no, hold on, hold on. Don't tell mi wah mi a think is wah yuh a talk right now. Hold on. Yo, unu haffi go lef mi, yo. Unu haffi go lef mi, cause guess unu haffi go back a mi yard. Yo, nuh gwaan, nuh gwaan, nuh gwaan. Mi call now, mi call now. Weh yuh seh a gwaan now? Yeah, come home. Mi haffi, yeah, mi seh mi haffi come home, cause yuh a talk rubbish a mi ears now. A go talk bout bredda this and bredda that. Yo, yo, wah yuh seh? Alright, just come home and mek we talk bout it, cause mi nah go can. Come home, some, alright, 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 alright. Mi soon forward, mi soon forward. Sure, but hey, yuh hear mi, man? That wid yuh, yuh never listen to mi. Never listen to mi, never before. Yuh reach up quickie? Mek yuh face stay so. Yuh mean seh mi face stay so? Talk to mi, wah gwaan? Mi daughter, give mi a minute, mi talk to yuh, yuh hear? Mi daughter, mi waan talk to her a minute, please. Yuh alright? Eh? Yuh alright? Yuh alright? Hmm? Mek mi siddung, mek wi talk. Yuh ready fi listen? Wah yuh mean seh mi ready fi listen? Mi ready long time. Talk. So why yuh being so aggressive? Wah yuh mean seh mi a behave so aggressive? Dis way yuh mek mi see, yo. Yuh know seh a 3,500 mi pay one taxi fi carry mi dung yah? 3,500, cause mi couldn't tek no bus and wait pon di bus and no bus park and dem something deh. So yuh need fi talk to mi right now so mi can actually tek back one bus or taxi and go back a mi work. So wah happen? Wah really a gwaan? Alright. Di time mi tell yuh seh yuh bredda come here, seh yuh seh him soon come, him seh him want two glass of ice. Him come here wid liquor. He was here drinking and he said you were coming to drink. Anyway, he offered me a cup of drink. Mi tell him no. At first I said, "No, I don't drink." And him seh, "Cho, nah go hurt yuh." At first, when him gi mi di one cup of drink, mi seh, "Alright." Mi just did agree, seh, "Alright, mi a go drink." Him gi mi a cup of glass and mi drink. And mi realize seh him constantly a give mi more and more and more. My bredda? Yeah. And yuh siddung yah so wid him and tek drink from him? Eh? More and more and more. Eh? Keep talking, cause di same rum weh yuh seh mi nuh fi drink, a it yuh a drink. So talk weh yuh a talk. So, di... Cause mi cyaan understand. Yo, yuh see weh mi feel right now? Yuh see di way mi feel? Mi feel inside a mi belly and mi head right now. That's it, yuh know. That's it. Yuh don't listen. I was, yuh know, I tried to tell you this years ago. Talk and stop talk foolishness a mi ears right now, but yuh, mi nuh listen. I am listening right now. Anyway, one drinks turn into two, two turn into three, three turn into four, and then I did not know myself. All I know, when I wake up, your brother was beside of me. And how much years ago yuh seh dis? About 16 years ago. Jesus Christ, man. Jesus Christ, man. Now tell mi wah yuh a tell mi. Seh, so, seh, Jesus. So yuh a tell mi seh it's a possibility seh fi mi daughter, nuh fi mi daughter? Eh? James, I don't know. Wah yuh mean seh yuh don't know? Him a seh. Wah yuh mean seh yuh don't know? Yuh can just. Wah yuh mean seh mi cyaan just, mi cyaan just do what? Yuh can just be calm. Calm how? Because how mi fi calm in a situation like dis now? Mi understand how yuh feel, but wah mi a seh, yuh remember, if yuh want mi drag yuh memory? Wah yuh a talk like so? A my fault? I did not say it's your fault. So wah yuh mean yuh drag mi memory? I take responsibility because if mi never drink, mi woulda reach here so wid him. But I want to know, what I want to ask you, where were you? Wah yuh mean seh mi deh? That he came here. Mi go piss. And when mi go piss, mi wash. And when mi do dat, mi deh deh fi one good time. And then afterwards, mi step out. And then yuh dirty sister weh love cook wid pepper, mi and she did a reason wi a talk. Because it was all about the celebration at that time, yuh nuh memba? But we were Christmas celebration! Take it. Wah yuh mean seh, hold on. Yuh laugh, yuh laugh. No. I laugh, yuh laugh. But wah yuh mean seh but what? Christmas. Wah yuh mean yuh Christmas celebration? That's why yuh and him deh a drink in the first place. So when mi come in and see yuh change clothes now, and mi ask yuh which clothes yuh, why yuh change yuh clothes? Mi never ask yuh dat. And yuh tell mi seh it's just nothing. Babes. Don't worry about it. Babes. Don't babes mi. At the time, I listen. When I wake up, he was here. Mi and him inna di same bed. And mi a seh, inna mi bed, inna my bed, inna my bed. Mi know how it look and mi know how it sound, but listen to mi now. I was, remember. Jesus Christ! So yuh a seh mi daughter? I did not say that. That's why your brother keep on saying that he's his child. Christ. Out of everything in the world, wah mek yuh want to I'm sorry. Don't touch me! Don't touch me! Do not touch me! Mi just, mi want apologize. Mi sorry. Mi never do it willingly. So yuh a tell mi seh mi fi do a DNA test fi mi own daughter? Christ. Yeah, yuh can tek time talk. Yuh mek everybody hear wi business. At this point, yuh really have business bout people hear di business. Look here. Mi a go get. But, alright, stop. Mi come want ask a question. Yuh seh yuh was with my sister. Why weren't you with my sister? Why? So yuh want tell mi seh yuh spend the night at my sister house? It wasn't the night, it was moments. It was more, it was just for maybe an hour or two. Remember seh mi come back. Mi come back and see yuh change yuh clothes. And mi ask yuh, why yuh change yuh freaking clothes? Yuh remember mi ask yuh dat? But listen, where were you the whole night? Because it look like this man sleep here. Remember, yuh know, this man, mi never, remember, yuh know, at this point, mi never know, mi don't know what happen. So mi a ask yuh, weh yuh sleep the night mek your brother inna your bed? So wah yuh a do now? Yuh a tell mi seh, wah mi weh a do? No, I was just, where were you? When yuh know wah yuh weh a do. Mi never know wah mi a do. That is why I don't drink. That is why I always said to you that please, mi a beg yuh stop. Yuh see, when, mi tell yuh something weh yuh never know. Mi nuh waan hear nothing from yuh. I'm gonna tell you something. I need to tell. Mi nuh waan hear. That is it. Yuh never listen when mi talk. Hear nothing from yuh. Why yuh think I don't like when yuh drink? When mi seh like mi drink. Why yuh think I don't? Mi nuh waan hear. Because of the situation. Shut up yuh mouth. Weh mi brother? I don't know. Weh yuh a go? Weh yuh a look for? Babes, what are you looking for? Weh yuh a go? Wah mi a look for? Wah mi a look for? Eh? Please. Don't touch mi! Please, mi a beg yuh, please. Yuh waan dead live yuh pickney? Yuh waan go a prison? Please. Just listen to mi now. Listen to wah? Listen to who? Listen to who? Eh? Listen to who? Wah mi listen for? Yuh see yuh? A failure. Yeah. Acha. Bro, bro, wah gwaan? Weh yuh deh yah? Think yuh gone. Everything good? Everything good, man. Everything good. Everything good. Yeah. But then mi deh yah a gwaan scroll pon di likkle, yeah, weh dem call, hey, TikTok. TikTok deh pon? Yeah. Yeah, easy, yuh know. So yuh deh pon it too? No, sir. Yeah. Yuh know, sir, up so mi fi deh right now still, and mi haffi charter one car fi forward down and ting. Yeah, wah happen? 3,500, yuh know? Wah happen? Mek yuh haffi do dat? Wah happen? It's like, mi hear one situation down a yard wid mi daughter and Jessica and so forth. Oh, yuh still have a something pon yuh hand? Yeah, yeah. Still have it pon yuh hand? So yuh do dat? Yuh know dat hot, bredda? No, mi know, man. See, look, look, yuh have one. Yeah, man. Hot, hot, true. It hot, man. Hot, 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 alright. Yuh hear mi a seh? Wah gwaan? Mi waan hear your side of the story. My side of the story? Bwoy. Bredda, mi only deh tell her fi do it right, yuh know. Yeah, man, fi do it right. Yeah, 'cause mi see her, she a walk and eat pon road. Who yuh a talk bout? Who yuh a talk bout? Your daughter. Jessica, oh, mi daughter. Eh. So? Jessica too, mi go up deh go look fi yuh. Yuh waan hear how yuh wife a gwaan a run mi outta di place and something. And mi seh, a yuh mi come look for, yuh know. Di one time mi go up deh from dis long while, yuh know. Long while. But seh mi nuh go up deh from di time deh. Time, true. Yeah. Alright, mi waan hear your side of the story. Wah gwaan wid yuh and Jessica? Gwaan wid mi and Jessica. Mi waan hear your side of the story. Wah gwaan wid yuh and Jessica? And stop gwaan like yuh nuh have no sense, because from when, yuh know, mi know seh a so yuh gwaan when yuh know yuh know wah yuh a do, yuh know certain things. So tell mi your side of the story. So she tell yuh wah gwaan? Bredda, mi waan hear your side of the story. Wah gwaan? Alright, yuh know mi already, seh mi a baller long time. Yuh mean seh yuh a baller? Yuh mean yuh nuh know yuh bredda? Seh mi a baller long time inna di street. Yuh a baller long time inna di street? Yeah, so mi a seh from di Christmas time deh, yuh know. When mi did up deh, remember when mi did up deh Christmas deh? Mi a talk to yuh, bro. Yo, talk nuh man and don't, yo, yeah. But yuh nah answer mi, yeah, but mi a seh, tell mi di information. Mi nuh need fi be a part of your conversation. So mek yuh behave so. Talk out yuh mouth. Mi nah behave no way, bro. Alright. Talk nuh man. Hear wah gwaan, mek mi explain miself now. Yeah. Y'all a talk louder than mi inna mi place. Anyways. So, sir, place, sir. Eh? Grandfather left two place inna my name. And di two place dem, mi just seh because yuh a workless somebody yuh nuh waan work, mi mek yuh stay down yah so. Yuh understand mi a seh? Hear wah mi a seh. Mek mi tell yuh wah gwaan. Yuh see pon Christmas Day deh, inna di night. Remember seh when yuh a hear people dem out a door, yuh know. And mi did deh a drink up mi rum and so, yuh know. Mi a few sister out a door and mi go a bathroom seh mi a go piss. Anyways, yes. Yuh wife come and see mi a drink and seh him want a drink. And stop call her mi wife. She's not mi wife. She nuh yuh wife. A mi baby ma, a mi, it's just somebody, just lef it deh so. So all of a sudden, somebody. Bredda, talk yuh talk, man. Alright. Anyways, we a drink, yuh know. Yuh know mi already nice already, yuh know. Mi nuh know, like, yuh baby mother or somebody, him cyaan drink 1.5 cup. And it like, she just start come on to mi, yuh know, seh him want something. Mi come on to yuh want something. Yuh nuh know weh mi a mean, bredda. So she want feel di tree. Alright, she want feel di tree, and what happen after that? And mi deh a tell her seh, bwoy, mi nuh know, mi bredda, how think bout dat, mi a seh. So she come on to yuh? Yeah. And what? So who gi her rum? Yuh? Yeah, cause yuh ask mi fa. So yuh nah go give somebody rum if yuh ask yuh fa? So yuh a tell mi seh yuh come a mi yard. Yuh come a mi yard, see? Yeah. And yuh really, yuh really. Bredda, bredda, wah dat fa? Weh mi seh wah dat fa? Weh yuh a do wid dem? Weh yuh a do wid gun? Eh? Weh mi seh wah dat fa? Weh yuh a do wid gun? Weh yuh get gun from? Yuh get gun? Weh yuh a talk bout? Eh? Weh yuh a talk bout? Seh yuh draw gun pon yuh bredda. Weh mi seh mi draw gun pon bredda, eh? Weh yuh a talk bout draw gun pon bredda? Bredda, what kinda style? Weh mi seh what kinda style dat? I mean, yuh sleep wid mi woman, bwoy. I mean, inna mi house. Mi nuh sleep wid her. So wah gwaan den? Mi just tek a piece. Yuh tek a piece? Bredda, just calm down. We can talk. Yuh tek a piece, eh? Think bout weh yuh a do, bredda. So weh yuh a seh? Bredda, think bout weh yuh a do. My daughter nuh fi mi? Eh? Dat yuh a seh my daughter nuh fi mi? Mi never seh dat. So weh yuh a seh den? Mi nuh know. Yo, mi fi bust yuh skull now, yuh know. No, bredda, yuh nuh need fi do dat. Do, mi a beg yuh, please don't do. Bredda, yuh cyaan do yuh bredda dis. Tek yuh gun out a yuh bredda face, oh man. Jesus Christ. Yo, di only reason mi nah bust yuh head because wah? Mi nuh waan go a jail. Bredda, yuh nuh need fi do dis, bredda. Yuh a jailbird and yo, yuh see youth. Bredda, weh yuh get gun from? Weh mi seh mi get gun from? Yuh see yuh, mek mi tell yuh wah a gwaan now. Mi nuh waan, yuh see right now, mi a nuh bredda none at all. Mi nuh waan yuh come a mi yard, mi nuh waan yuh, hey, mi nuh waan yuh call mi phone. As from today, a it dat. Yuh hear mi seh? Mi hear weh yuh seh. Yuh hear mi just seh? Mi hear weh yuh seh. Mek sure yuh hear mi seh, yuh know. Mi hear weh yuh seh, bredda. And mek mi feel and think like yuh come down a mi yard. A matter of fact, dis a house yah, mi a gi yuh 1 week fi pack up yuh shit and come out a mi place. So mi a go go? Come out a mi place, mi nuh business weh yuh waan go. A dat mi a tell yuh. Christ. Wah dis man? When a bredda bring gun, it's a serious homicide. Girl, wah gwaan? Nothing. I don't see. Why? Yuh waan see? Mi inna one likkle situation weh mi deh haffi talk to mi daughter bout. Mi never tell yuh dis already? My husband and him bredda. Hey, hey, God. So mi advice yuh really come for? Yes. Yuh a mi friend. Mi a yuh friend, yes, but listen. Yuh never know seh weh yuh a do inna di dark go come out inna di light. Eh? Yeah. One day, it have to come out. Yuh never know dat? Yeah, mi never seh it. Alright, guess what? It's not like, memba, yuh know, mi tell yuh seh mi try fi talk to mi husband nuff time bout it before. Because, remember di situation now, it's not like seh mi just get up and go see him bredda and go sleep wid him bredda. No. Di man drunk mi. And di whole point dat is, remember, yuh know, a couple months after dat, mi find out seh mi pregnant. So now him a seh a fi him pickney. But mi sure seh a nuh fi him pickney. So weh yuh seh bout yuh daughter? Mi did haffi sit her down and tell her. Yuh tell yuh daughter wah? Dis? Yuh tell yuh daughter bout dis? Yes. Guess what? She go a road and she come back and seh her Uncle Constantly see her and a Ask her question. Down pon her. Yuh know dem likkle something deh. Cause yuh know how him possessive and stay. So mi get angry and mi did haffi go down deh to him. And when mi go down deh to him, go cuss him off and come back, mi did a talk to her and di situation occur dat mi did haffi tell her. So wah yuh waan mi fi do now? Wah yuh really waan mi fi do? Cause mama, wah mek yuh put it down pon di man so good inna yuh bed? All if him hold yuh down, wah mek yuh gi man so good? Yuh coulda gi man one way weh him fi get things. Eh? Wah yuh mean gi him good? Mi nuh understand wah yuh a seh. Listen to wah mi a seh. Yuh see dis whole situation, it better yuh go and work wid it same way. Go and do a, weh call it something? Wah? DNA, DNA. Mi do it already, and di result mi actually a go fi yuh now. Cause mi nuh tell yuh seh my man all gun dry, yuh know. Right about now, mi don't even know weh him deh. Mi nuh know wah happen all now. Den if yuh fling up di sinting pon di man bredda, if yuh fling up di good sinting pon di man bredda, di man nuh must pull all gun, him shoulda shot yuh, God forbid, him shoulda shot yuh too, but hear wah a gwaan now. Mi a yuh friend, yuh know. Yes, I will, sir. And mi a bring yuh down, yuh know. But mi nuh know wah fi tell yuh seh fi do right now more than go wait pon di DNA result fi come out. Go and go wait pon it. And yuh see right now, just lef mi yard, please and thank yuh. Lef mi yard. Yuh see yuh, that's why mi nuh come here come tell yuh nothing, yuh know, because yuh a mi friend, every time mi tell yuh something, yuh always a condemn mi. Listen, listen, your problem is not my problem. Mi have bigger problem pon my head right now, so just lef mi yard. Mi cyaan help yuh, girl. A never mi go lie down wid di man. Mi cyaan help yuh. Mi Yuh a talk foolish bout fling up and dem foolish. A 16 years ago, yuh know. Dem talk di truth. 16 years ago. Memba, yuh know, mek mi tell yuh something. Yuh see when one man a hold yuh down, girl, whether dem drunk yuh or not, yuh don't put it pon dem good. Mi know how fi yuh style. Memba seh, yuh know, when mi used to go a di club and dem something deh, yuh know, girl. How mi see yuh wine and how mi see yuh bend up inna all S and S deh. No, but yuh put di S pon di man. And see di pickney produce. I know. Mek mi ask yuh one question. If him hold yuh down, if di man hold yuh down under di influence, right? Why in di morning yuh never get up and tek a morning after? Yuh did want it. Girl, yuh a talk bout morning after. Memba seh at dat time, mi never did a think bout no morning after. And mi can tell yuh seh it's not fi him pickney. Him can bring nobody. It's a dirty man deh. Look here now, mi gone fi my DNA result. I go call my husband. Cause mi, man pickney, if him can bring nobody. Mi nah ask yuh, mi a tell yuh seh mi husband pickney. It's alright. Mi a go fi di result and come back come show yuh. Yuh see yuh? Mi nuh understand your style now, but it's alright. Shoulda just some piss pon yuh. Nonsense. Rubbish. Nuh know weh yuh come a mi yard fa. Old skirmish. Hey, sometime I haffi wonder, yuh see dem people yah. Dem nuh know how fi hold dem grounds. Weh she a come trouble mi yah now fa mi have fi mi problem pon fi mi head. I don't believe one shit weh she seh to mi. Gyal, go yah! Sure. Di result. Weh yuh father? I seh mi father a two man yuh sleep wid, so mi nuh know which one a mi father. Yuh seh a mi father. Mi nuh know who a mi father. Stop di foolish. Your father is your father. What you talking about? Mi nuh know. A true a mi father? No, he's not your father. Thank yuh, Jesus, Lord God. Oh, yuh nuh know mi excited. So yuh tell mi father yet? No, weh him deh? Mi nuh know weh him deh, but mi glad seh, as a matter of fact, mek mi see result. So yes, yuh nuh believe mi? Mi nuh, mek mi see result. Mi waan see result first. Yeah, mek mi see result. Oh, yeah. Oh, oh, oh. So mi father name deh and see my name. Oh. Yeah, yuh right fi true. Yeah. Why? I just hope your father can forgive me. 'Cause it's not like a something mi intentionally do. Mi just feel like a set him bredda set mi up, but I left him to time and God. All if a set him bredda set yuh up, yuh shoulda still try and tell him. If a even fi tie up him mouth or something and tell him. But him nah go easily forgive yuh so, mommy, because yuh wrong him. Yuh understand? Even though a nuh fi yuh fault, even though a drunk Trey drunk yuh, But yuh still shoulda tell him, and yuh hide dat from him fi so many years. What else yuh coulda deh hide from him other from dat? Mi nah hide nothing else from him. Yuh try mek sure. Because dis go tek a time fi him forgive yuh. Mi nah ask yuh a time, mi a tell yuh. And yuh know seh mi and him just build back one bond, and dis haffi come up inna, dis a all a go stress him more. Suppose seh mek mi father gone back gone drink rum again. A woulda fi yuh fault dis a time, yuh know. Your fault. Mi just pray to God him nuh do none a dat. And him nuh get himself inna no trouble. 'Cause mi a call him, yuh know where him, yuh call him and get him? Mi nah get him, but probably him will soon answer mi, 'cause mi nuh do him nothing. Well, mi could go home and hopefully him can come home and we can show him di results. Mi hope him come home soon though. Mi hope anywhere him deh alright though. Mi just want mi father come back home. Mi glad seh a nuh true a mi father, 'cause I never like a bone inna dat man. I hate it. Anyway, come on, mi go home. Come, we go home. To subscribe is free. Yuh subscribe yet? Yes, I know, yes. Yes, I know. We would be here someday. Take time to listen what I have to say. Hey, hey, hey. Ooh, ooh. 'Cause everybody got their roles to play. Everybody got their roles to play. Hey, hey, hey. Please listen, 'cause everybody got their roles to play. Hey, hey, hey. I nah go break your heart. I'm gonna leave that for the scammers. And I nah go pay up front if I can't get no goods. Just listen to me, please, 'cause everybody got their roles to play. Whoa, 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 whoa. 'Cause everybody got their roles to play. Lesson of the day, 'cause everything is gonna be okay. Whoa, whoa, whoa. What is not for me just cannot be for me. And what makes you happy just might make me unhappy. I'm so sorry, I can't pretend to be a hypocritical kind of friend while I'm on my way. This is the message of the day. Everybody got their roles to play. Check to see if what I'm talking is true. Nuff a dem bite off more than what dem can chew. I see dem going down the wrong avenue. Buck dem toe, then a ask fi help. I've got some news for you. You never listen to the message of the day. Everyone got roles to play. Hey, hey, hey. You've got to find your role. Play it well, my friend. Hey, you've got to play your role, yeah. Yeah. 'Cause everybody got their roles to play. Everybody got their roles to play, yeah. Why? Everybody got their roles to play. Lesson of the day now. 'Cause everybody got their roles to play. Play your role.